Эҕэрдэ Сахам сирэ! Күндү көрөөччүлэрбит, эһигини бука барыгытын бу үүммүт 2026 сылынан уоттаах Дьөһөгөй оҕотун сылынан ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит! Уонна бука барыгытын бу Ороһооспо уһун өрөбүллэригэр ытан эрэ биллэн турар тапталлаах Сахаҕыт телевидениетин ханаалыгар холбооноҥҥут бэрт бу уһун өрөбүллэри сэргэхтик атаараргытыгар ыҥырабыт. Иннигин туран кини кимий диэн оонньууга биһирэмнээн ыҥырабыт. Биллэн турар, бу киһи аймах баарын тухары бу дойдуга төһөлөөх элбэх киһи олорон, үлэлээн-хамсаан, айан-тутан ааспыта буолуой. Оттон саамай бастыҥнара, саамай талааннаахтара, саамай күүстээхтэрэ биллэн турар бэйэлэрин ааттарын историяҕа хааллараллар. Эбэтэр сорохтор өссө ону ааһан историяны бэйэлэрэ оҥороллор. Оннук талааннаах дьоммутун ааттарын биһи хайаан да билиэх тустаахпыт. Онно анаммыт кини кими диэн оонньууну көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Дьэ, бүгүн биһиги оонньуубутугар дьэ икки хамаанда өрүү буоларын курдук бэлэм. Онуттан биһиги күннэтэ көрөр, кинилэр кэнсиэртэригэр, кинилэр биэриилэригэр, кинилэр киинэлэригэр биһиги дьэ үөрэ-көтө хайаан да сылдьабыт. Онон дьэттон билиһинэриэхпин баҕарабын миигиттэн уҥа хамаанда дьэ народнай артыыс Александр Бурнашов хамаандата. Республикабыт биир этэргэ бастакы уонна соҕотох диэххэ сөп дии. Оттон дьиҥэр билиҥҥи туругун оттон бу соторутааҕыта эрэ Саша эмиэ холобур ити Тойтонов диэн эмиэ кэпсэтии жанрын артыыһа баар эбит. Он ол буолан ааста дии холобур дии. Онтон бу өссө биллэн турар Петр Пестрякову эн ааттыырыҥ буолуо бэйэҥ учууталгынан вот дии. Сөпчэрэ халгыы кини аттыгар биллэн турар, бары көрөөт сонно тута биллибит. Александр Бурдашов саамай чугас тапталлааҕа, саамай олоҕун аргыһа. Эстрадабыт примадонната Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Сахая! Манна ханна эрэ олох сан-саны сүүрэ сылдьар, өрүү буоларын курдук. Сөп. Уонна тон дьэрэ салгыы кэлэр Саха Республикатын народнай артыыһа, үҥкүү, оттон хоруола диэтэхпинэ бука диэн алҕаһаабатым буолуо, онон дьэ баһаалбына өссө алгыс чыт наһаа үчүгэй Дмитрий Артемьев. Бу маннык чаҕылхай бөлөххө өссө кинилэри ситэрэн толорон биэрэр кинилэр бырааттара эдэр талааннаах ырыаһыт уонна хайыы үйэ наһаа элбэх сүгүрүйээччилэрдээх наһаа талааннаах Кирилл Матвеев. Эрэ эһи хамаандатын ким диэн ааттаатыгытый? Кыжымах диэн. Кыжымах. Кыжымах. Дьэ, кыжымах диэн чахчы биһиэхэ айылҕабытыгар көстөр кыжымах баарын бэккэ диэн билэҕит. Бэл диэтэр өркүн өй оонньууга дьэ кыжымах туһунан элбэхтик дьэ бэл диэтэр мем бөҕөтө буолбута. Эдэр ыччаттар билбэккэлэр, ону эһиги ханаан кэллигит да, онон кыжымах буолуохутун баҕардыгыт. Иккис хамаандабытын үөрэ-көтө көрсөбүт. Эмиэ сүрдээх дьэ барыта көрөн билэр дьоҥҥут, ол курдук хамаанда хамандыыра саха сирэ бүттүүнэ билэр, күнү-дьылы куруук биһиэхэ сырдатар, хайдах дьыл иһэрин, хайдах саас биһигини күүтэрин барытын билэр. Уонна кини салайааччы, ол курдук Чурапчы улууһун Хайахсыт нэһилиэгин аҕа баһылыга Тарас Лукич Тарасов Тускул. Рокка биллэр аатынан Тускул. Дьэрэ, уонна хамаандаларыгар дьэ бастатан туран кэрэ куону билиһиннэриэххэйиҥ. Биһиги сахабыт хомуһун аар-саарга аатырдыбыт. Аан дойду виртуоз хомусчута Дьүрүйээнэ. Дьэрэ, онтон Максим те дьиэлээх кини мин эйин бүтэһик билиһиннэриэм хэптэ. Вот бастаан ыалдьыттарбытын билиһиннэриэххэйин. Билиннэре да оһоххун. Биллэр киинэ режиссера эһинигитигэр Александр Лукин. Бары өйдүүр буолуохтааххыт, биһиэхэ эйгэ биэриин эмиэ ыыта сылдьыбыта. Онон биллэн турар кини киинэлэрин эһиги улахан экраҥҥа кинотеатрга хайаан даҕаны көрөҕүт. Сотору кэминэн Михайличан таххара булуу да? Михайличан булчут кэлэр сылга кулун тутарга тахсар. баар дии. Вот, 2026 сыл кулун тутарыгар дьэ Михайличан булчуту хайаан да көрүөхпүт. Тимофей Сметанин айымньытынан наһаа үчүгэй киинэни көрүөхпүт. Уонна дьэ мин коллегам, мин доҕорум, атаһым Саха национальнай көдүрүһүнэ компания уруккута ыытааччыта, билигин продюсера Максим Березин. Отолох. Сонуннар сахтан эйиин көрөн билэллэр. Онон маны эргэ элбэх андиэрилэрин бу холобур аһаҕастык ыыта сылдьыбытыҥ. Вот ди. Чэ уонна эр дьоҥҥун Аллах биэриин кини эр бэрдэ. Аха, уонна таки наһаа үчүгэйдик нэһилиэктэринэ сылдьаҥҥын талааннаах дьону ырыаларын устар этиҥ. Айар тутар тыам сирэ. О, наһаа айар тутар тыам сирэ диэн биэриини эһиги эмиэ көрөөччүбүт көрөр буолуохтаах. Чэ, барыгытын билиһиннэрдим. Ол гынан эһиги Тарас Лукич, хамаанда аата ким диэний? Кыраһа диэн. Кыраһа диэ. Кыраһа. Вот, кыраһалар уонна кыдьымахтар киирсэллэр. Девизтээххит ким дуһуор? Бар. Да, чere, кыдьымахтар ким диэҥҥитий? Девизпит сылы быһа. Ыллыыбыт. Өрүскэ кыдьымах кыдьымах. Өрүскэ кыдьымах. Өрүскэ диэчаҕына кыдьымах кыдьымах. Девизпит өрүскэ Кыдьымах, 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 кыдьымах. Халлааҥҥа Сулуста! Эп дьонуттан кырахалар кини хайдаҕай? Кырахалар кинини чысхаан кыһыммытыгар Уруй Айхал! Дьэ үчүгэй. Эп дьэ, онон дьэ киирсэргэ бэлэмҥит, эһи бэйэ-бэйэҕит дьэ билигин олох конкуреннаргыт. Манна билигин биллэр киһи хаартыската көстөр. Өскө сонно тута таайдаххытына 100 баал ылаҕыт. Өскө ыарырҕаттаххытына мин эһиэхэ чэпчэтии оҥоробун, оччотугар баалгыт аҥара көҕүрүүр, биэһин баал ылаҕыт. Эптэ. Онто өскө олох кыайан таайбатаххытына, анара хамаандалар эһиги ыйытыыта хоруйдуохтарын сөп, уонна бэйэлэригэр баал эбиниэхтэрин сөп. Эптэ. Онон оонньуу түмүгэр ким саамай элбэх бааллаах ол хотор. Билим булах чэрэ баһаалыста кэлиҥ эрэ Тарас Лукич уонна Александр Валерьевич кэлиҥ уонна дьэ ким хайа хамаанда бастакы хаҕалыыр эбитий? Ону били баар батта диэ камень, ножницы, бумага диэн. Это ол оонньууну билин оонньууну көрүө. Эрэ? Билэҕит ол быраабылатын? Туох хайдаҕый? Бу маннык көрдөрдөххүнэ бу ата камень диэн. Маннык көрдөрдөххө бу кыптыый. Бу була кумааҕы диэн. Ити үстэн үстэн биири. Аха, интер биирин көрдөрүөхтээххин билигин. Биһи бары көрөн турабыт. Сөп чэрэ? Кумаахы, кумаахы тааһы кыайар, кыптыыга кыайтарар, ону өйдөр. Чэрэ? Биир, икки... Тэҥҥэ тоқтубутта. Ай, тэҥҥэ. Биир, икки, үс. Так, кыптыый кумааҕы. Онон эһэ кыайаҕыт. Эһэ бастакы эппиэтигэр. Кыптыый кумааҕыны кырыйар буоллаҕа дии. Ася дьонун онон кыдьымахтар дьэ кыраһалар хаҕылар буолулар кыдьымахтар иккис буолаҕат. Сөп онон дьэ билигин үчүгэйдик хаҕыланна. Онно оонньуубутун дьэ билигин аҕалыахпыт. Эһиги кими көрүөххүтүн баҕараҕытый уопсайынан бу оонньууга? Хайдах эһиэхэ чэпчэки буолуо дии саныыгыт? Ханнык ким кэлэрэ? Ханнык эйгэттэн кэлэллэрэ? Бэйэбит эйгэбит сүй буолар. Сахалар игин. Сахалар игин да? Сахалар игин. Аха, сөп. Эп отто кыраһаларга? Эмиэ оннук. Эмиэ оннук да спортсменнэр ингилэхтэ төһө үчүгэй? Киинелер игин. Киинелер игин да? Артистар, артистар. Артистар игин Оны сахалартан баалар толор үчүгэй бу. Чэ көрүөхпүт хайдах буоларын. Онон Эйигин игин. Пожалуйста, дьэрэ болҕомтобут экраҥҥа билигин кыраһалар хоруйдууллар. Дьэрэ кыраһаларга пожалуйста. Ким? Бытты. Ученый бытты. Эхо. Эхо көппүт. Эһиги биллэххитинэ тугу биллигит да. Александр билбит быһылаах тоҕор олох харахтара уоттаммыт. Дьэрэ Тарас Лукич. Биллэххинэ эн билэриҥ буолуо. Ханнары көрбүт баайа харахтар. Ханнары көрбүт курдуккун да? Кэпсэппитиҥ им булу өссө. Мерзлотовидение киэнэ вот. Мерзловидение. Ученая. Мерзлотовидение диин да. Мерзлотовидение ученая. Чэ хайыытыы чону көмө ылаҕыт да. Инне гынарбыт. Чэ бастаан ытыллан көрөрбүт булуо да. Ата Көмөбүт төһөл баҕай. бастакы ыйытыыбытыгар иҥнэн хаалар ханна хара туох кыбыстыылаах ол. Көмөбүт төһөл баҕай. Көмө ылаҕыт да. О төһөл баҕай дии. Биир көмө баар. Бүттэ да. Эһуо, оонньуу былаһын тухары Биирдии көмө баар. Биирдии көмө. Хас биирдии оонньууга биирдии көмө А, баар. ылабыт Ылабыт. Ылаҕыт. Сөп, онон болҕойобут. Иһиттигит да кыдьымахтар, кыраһалар көмө ылан эрэллэр. Эһин нигитиэр бу сүрдээх Россия биллэр киһитэ. Туох да хаха иһигэр кэлэ сылдьыбатаҕа. Э, кэлэ сылдьыбыта бырастыынан. Кэлэ сылдьыбыта. Урут эдэр сылдьан. Эдэр буотах. А? Аха. Уонна буоллаҕына дьэ кини наһаа биллэр киһи. Кини Россия гимнин тылын суруйбута. Конечно. А, ким? Тылын дьэ. Сэбиэскэй Союз гимнин тылын эмиэ кини суруйбута. Онтон Россия гимнин тылын эмиэ кини суруйбут. Михалков. Михалков ботахта. Михалков. Били туох Никита Михалковтар аҕалара. Аҕалара. Э, Эһэлэрэ майгынныыр, майгынныыр. Кини кини. Этэбин дии. Бастакы СССР гимнин Михалков. Во, во, кини кини. Е! О хаалбыта диэмиэ. О хаалбыта да. О хаалбыта. Сеп, очутур аата ким диэний? О жаатын. Никита, кимит Никита Сергеевич диэн. Э, ким диэн Никита Сергеевич Михалков. Уола, билигин режиссер. Очо Сергей Михалков. Сергей Михалков. Эһэ санаатар Сергей Михалков. Сергей Михалков буолар. Саша, оттон Никита Сергеевич Михалков биги төрөөбүт убайа кимий? Так, Кончаловский. Андрон Кончаловский. Андрон Кончаловский. А что бу Михалков? Михалков, Михалков, точно? Ох, Михалков. Ото биһи бу туохтар кинер хоһооннорыгар кини айымньыларыгар айымньыларыгар улааппыт чоҥ. Аха, Севжанан баһалыста сөптөөх хоруй көрүөхайын баһалыста. Эһинигдиэ Сергей Михалков. Баһалыста, өссө маны көрөөччүлэр бүтүөр аната тари уолаттарын кытта түспэ хааскын өссө көрдөрүм мире баһалыста. Бо. Оо, дьаманы кула сону кута билэр дии. Чахчы биһиннибитигэр чэ бу Сергей Михалков уолаттарын кытта Андрон Кончаловский кытта уонна Никита Михалков кытта. Туох диэн били таракан ин туһунан били ким диэни? Тараканище. Тараканище. Оҕо сылдьаҥҥыт кини оҕо суруйааччы этэ. Манна хахайрия кэлээ диэбитэ. Саша сонно тута көрөөт бүттээбитэ. Чэ, биһиэхэ кыраһалар көмө туһанныгыт. Иннигинэн биэһин бааллылыгыт. Эрэ, кыдьымахтарга ким түбэһэр? Ой, ой, ой. Ой, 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 ой. Арыы ыараханы биэриҥ. Арыы ыараханы да. А. Тохтор толкуйдук. Сама. Билер, билер, Саша билер. Хак саман доктор сүбэлэһиҥ баҕар сыыһа буолуо. Леонов. Ола билли. Аха билли, сразу билли. Раз Лукич билли. Чугаһаттым. Күн чугаһаттың диye. Эрэ Александр Валерьевич ким диэханыгы? Советский Союз икки төгүллээх геройа Алексей Леонов, летчик-космонавт СССР. Ага, Алексей Леонов. Хоруй Мақтан хачырык тайдылар. Ага, уну та кини вопрос тикеттерге. Михалков сразу Сразу тайбыт. Гимны суруйбут. Эндин. Аны туран була туох диэн Леонов хаами уратыта тугуй кини атын Аҕас космос. атын космонавтан уратыта Аҕас космос ақылда. аһаҕас космоска таххара. Астагана. Холобур бу иннинэ бары ракета хараабыл иһигэр Аҕабыл иһигэр бу кии бастаан. Гагарин. олох таххар. Эп тэбэт сөпче. Өйдөөтүүт онон дьэ наһаа сүдүк саҕалаатыыр кыдьымахтарга 100 балл. 100 балл. Эп дьэ. Биэһэн баллынан дьэ куотан эрэҕит. Ото биэһэн балл диэн бу турар анаҕытын түһэримэн биилин сөпкө хоруйдаатахпын ситэҕин. Батта. Сөпче не диэн тураммыт биһи баһаалса кыраһаларга таайтарыаххан диэки кэлэр киһибит, биллэр киһибит ким буолуой? Оо, бу Бу да. айдарымаҥ. Бу буоллаҕына түһүмэх, эһиэхэ эмиэ маннык курдук баар буолуоҕа. Биллэр дьон оҕо эрдэҕинээҕилэрэ таайыахтааххыт. Бэйэбит киһибит буола. Эһэ анаҕытын бу кимий? Бэйэбит киһибит. Олох айдарымаккын эһи биллэххит. Чара хаартыс Э, мин билдим баһа. Аҕуһаныс, аҕуһаныс. Дуо. Аха. Аҕуһаныс сыллар быһылаахта, хаартысканнан хайатахха, логиканнан толкуйдаатаххына, Киниэхэ майгын. Ити бочка иин турар буоллаҕына ити тугун иин көрүҥ эрэ Хараҕын олбуорун иин. Э, майгынныт дии. Хараҕын тугас. Э, биһи таайдыы буолаах да? Эбилэһат да? Дуо. Дуо. Чэ, сөбүлэһэбит. Чэ, доҕоттор, сыыстаххытына сүүс баалгытыттан матаҕыт. Кими? Көмөгүн ылбаккыт. Ата ити тугу эрэ тутан турара иин туохтаах ту Ото билбэтим баҕар буолуо. Кини кини. Да? Чэ, Онон хоруйдуур Максим Березин. Баһалса, эн наһанааҕар бу ким оҕордаҕына хаацкатай? Виталий Ачиров. О, самый сеп, Виталий Ачиров. Блин, туга майгынныыр ээ. Олох эвкатайдыгыт, олох үчүгэй. Рейм Наһаа биллэр эбит да. Олох уларыйбат эбит да. Уларыйбат эбит. Дьэрэ, онон биһи Виталий Чировпытын таайдыбыт. Сүрдээх талааннаах биһиги атаспыт доҕорбут биир дойдулаахпыт. Киниэхэ ситиһиилэри баҕаран туран, дьэрэ, салгыы кыдьымахтарга шэрэ кими ыйытабыт. Эмиэ итинник курдук оҕордаҕына хаарысканы көрдөрүҥ эрэ. Мин таайдым. Ким тайдай? Биһиги таайдыбыт. Биһиги таайдыбыт. Хоруйан. Куттууллар быһылаа. Тайдыбыт, тайдыбыт. Тайдыбыт. Дьэрэ, Александр олох хараҕын кыҥыы-кыҥыы көрөр. Били олох эдэр тугут курдук күндү оҕо. Олох ыраахха бэйэн бэйэҕэр тураҕын. Бэйэн бэйэҕэр токуйду турамына. Кыһаллан таайахан тураллар. Мунньах. Жестко токуйду айтырамына. Токуйду айтырамына. Билэрим бу. Э, о. Эркичимахтар толкуйдууллар. Чигирёва ду. Цветной хаска юна. Цветной хас. Цветной ди. Это ник цветной это, да? Харската дия. А. Оннук Павел мин маны өҥнүү олорор тугу бириэмэм хуох этэ. Бэйэтэ хайдарынан. Подсказка. Биһон ылыхайын. Биһон ылыхайын. Биһон ылыхайын. Биһон ыла дэрэ көмө ылар буоллар. Кини омугунан саха. Өйдүүллэр булай. Подсказка. Сөп. Кини ырыаһыт буолбатах. Кини театр артыыһа. Ким? Цветной Макананова да. Макананова буолуо. Саха театр. Билбэппин, хахатын иһин билбэппин. Онто уопсай кини театр артыыһа. Уонна киинэ артыыһа диэн эмиэ тиэххэ сөп элбэх киинэ Таша. Макананова мегин. Ону ааһан кини биир эстонскай киинэ кытта уһуллубут. Эстонский. Аа, тоқта. Мин бастаан кинини ол киинэнэн арыйбытым өссө. Устудьуоннуу сырыттаҕына кэлэннэр киинэҕэ Ким били Ильяна Ильяна. Ильяна да. Кини эстонский киинэ уһуллубута. Шепкинский Ильяна Павлова. Ильяна Павлова буолар, майгынныр, харам Да? майгынныр, харам майгынныр. Дэ, Дмитрий Артемьев эппиэттиир. Аха, сөбдөрө. Дмитрий Артемьев эппиэттиир буолла. Саха театрын артистката уонна Шепкинге өрнө диэн кини били ну Прибалтийская республика кини ахыллыбыта били э туһунан диэн туара ааттах Ильяна Павлова. Павлова. Ильяна Павлова диибин. Билбэтим Оны цветной была ди хартыска олата. Ну, не Багананова. Бетере хартыска была. Ото холобур элбэх артыыс киинэҕэ уһуллубута. Я холобур Мария Николаева. Мария Николаева. Свинобоева эмиэ уһуллубута холобур киинэҕэ. Ну, не Литва же. Ой, Ильяна Павлова. Ильяна Павлова. Хая бассад. Да, да, кини, кини, кини. Кини, кини, Ильяна Павлова. Чэптээх хоруйу көрдөрүҥ баһаалса. Киинэ уһуллубута. Нэһиилэ тайдым. Артист. Молодецтар, Нэһиилэ тайды. Ага. Тэҥнэстибит. Тэҥнэстибит. Билэр булла. Ачыырах түбэспитэ булла. Театр маанылаах артыыһа, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Ильяна Павлова дьэ ыраах хоту Булуҥ улууһуттан дьэ тиийэн Москва курдук сиргэ үөрэнэн билигин дьэ Хахатын театрыгар үлэлии айа тута сылдьар Саша сонно тута билдин да Лукин? А, билэн буолла. Кыра. Эйгете буолан билэрэ буолла. Пуш курдук эбитти. Бу иккен билбиппит. Билбиккит да? Ыарахан э. Ыарахан да. Кыргыттары таайар ыарахан буолуй. Кыргыттар оҥосто булуна уларыйан хаалаллар. Уларыйа кырааскаланаллар эм бол. Да? А, ол иһин уларыйа алаллар. Хайа уларыйаҕына оҕодахыттан. Уларыйа бу не? Айбаттар. Айбаттар а. Мин сразу тайылыр. Олох кыра жер эрдэҕинээҕим биллэбин. Он были постепенно кыра подросток ен оҕса уже уларыйбыттар. Да. Дere? Сашаны биле эбихан кытта түспүт хаслаах. Мен аразы тайыл. Аразы. Аразы тайыл. Сәбденнен турамыз билигин кимнәх очраттарай? Ена. Кырахалар, сәбдер кырахалар ола билемнер. Араха олох тәңгә баран эре каттылар. Тәңгә барды да. Эре кытаатын эре кырахаларга. Не еще. Бағас. Ая. Мин азын. Эре, еден Тарас Лукич. Билебит гынан баран аата ким диэли. Нэст. Юлиана көрбүк киинди көрбөтөх киһинди. Көрөн булла Көрөн да. Актер бу. Так. Ото чэпчэтии ыллахпытына хайдах чэпчэтил Ото чэпчэтии. Ого, Бастакы букватын. Бастакы букватын этэҕит. Ох, Бастакы киһи барыта билэр булла. Бастакы буквалы Так. этэбин диэбитэ кини туһунан олоҕуттан кэпсиибин. Бастакы букватын эттеребит. Э, бу буквата дерем. Ие. Олоҕун кэпсээтэн. Это айдыгыт да? Аа, дьэ бу эмиэ. Бүлүүр артыым. Төһө бириэмэ бериллер эппикке? Ото иһин аргайдык маннык ото дьиҥэн Астыңааҕа да. Биһиэхэ биһиэхэ шиконы биэрэн Биэм бириэмэ бериллер. Биэрэн бир. Чэ, чэр онон кыраһалар хайдары мөлтөөрү гыннылар ээ. Мөттүүх байылы. Мөттүүх байылы диир. Төһө бириэмэ бериллер итиэ. Обычно Быһа холоонтон Обычно воспоминила. Икки мүнүүтэ. Араас киш билер булу. Бил тохоння утайым матахта. Тере? Голуби. Любовь и голуби, да. Любовь и голуби, но не отода. Онно не отода. Позор. Чэ, чэ, көмөлөр булахны ылың. Чэ букватын ылабытта. Букватын ылап. Букватын лаҕата. Чэ, туохта кини туһунан элбэҕи этэ барбап. Ты билебит по, примерно билебит. Примерно билэҕит да. Гынан баран биле аатын Аха. буккуяс. Пожалуйста, иккис хааскыны көрдөрүҥ эрэ. Иккис хаартыскалаахпыт те. Бу Любовь и голуби. Типтин Любовь. Любовь и голуби. Аха, Любовь и голуби диэн киниэхэ ким оонньообут? Китерин Китерин көрдөрөөттө. Өссө маны herkes маны сэргэ өссө кине О, мен ол атын ол мужики диэн оонньообута. Одиноким предоставляется общежитие. общежитие. Самый сөпкеттин. Вот. Самый популярный артист российского Советского кино. кино. О, во, во, во. Төһө бириэмэ бериллери ети. Дere доҕоттор. Народный артист России. Оча көмөҕөт көмөҕөтүөр була аатын басы буквата да бетер Распанятын да. Распанятын. Распанятын да. Ым. Элле да. Ым. Память. Максим диэби курдук. Ым. Максим диye курдук. Ити төһө бириэмэ бериллер. Кэс утары. Hayır токуйда. Анны го же тоқтан рата я хатыр тугу бит улан этен кибиек кайын. О, обычный воспоминила. Ага. Вот а чё тохтем булан? Мама, любовь и голуби. Михайлов. Да, Михайлов. Мама. Михайлов тем болон хөп. Михайлов булан. Аатын токуйду ханады. Михайлов булан. Михайлов. Имер Михайлов те. Ба Мартынов Бар болду. Мартынов. О, Мартынов бодах, точно бодах. Бар Местников болуға. Бар Мясников болу. Мясников точно бодах. Мирошниченко. Мирош. Бар Матвеев болу. О, же. Чэ, этин, кими? Тэ лан отан бир. Биэм балы ылың хатар. Julian'ı bilir. Жүрүяны билер да. Билер да. Михайлов те. Чэ. Фамилия, по-любому. Этен биэх. Чэ, хэп. Атаатын этиңгити. Бүгүн бырааһынньык иннигинэн чэ Максим Березин хэпкетте диэхэ. Михайлов. Орунан аатын өйдөөн кэлиҥ. Öpüdü bilir. Михайлов хэпте. Атын була эпетехтерине очоҕуна хим бир Үбе биэс. считывается, что. О, биэһэн бардади. Биэһэн бардади. Биэһэн бардади. Биэһин уже көҕүрэтэ. Онон биэһин баалылар. Сeni биэне. Арасында техпин сөп. Хэп, онон отон Тепчики хоус. У, Максим. Хэп, дьэрэ баһаалыста биһиги кычымахтар бытыгар дьэрэ итиниэхэ маарынныыр эбэтэр атын ыйытыыта баһаалыста көрдөр. Сразу Давид. У любви, как у пташки, Сразу Давид. не поймать Давид, да. никак. Дьэрэ эти Советского, народная артистка Советского Союза. Солистка Большого театра Союза СССР, с любимая супруга Муслима Муслима Магомаева, Магомаева. Тамара Ильинична Синявская. Пожалуйста, хамыся, Тамара Синявская. Муслим Магомаевтың хаскытын эми көдөрүө хайын биһиги эдэр көрөөччүлэр бүтүөр бот. Онон өйдө. Хайдагай доҕоттор, олох олох Сашаға инник бапыры бире де бар. оннук эбитчи. Ученыйдары ингө дүрө хана. Киниэхэ ученый. Жонатер онны спортсменнары. Лично көрбүт ырыһытын бу. Бар. Аа. Ини хама хаджар энциклопедия була. Эбеске хойу бартын биле. Яка мен geçti көтүп артистер буту билер. Тефтер баһалыста. Онон кырахаларга баһалыста жере кинилер билер киһилерин көрдөрүң эре жере. Билет Оу. Раз үгүс билер. Айдарман, айдарман. Александр Попов батыкта. Ага. Попов радио тайп. А? Радионы айбыт. Радио. Радионы айбыт. Яха целый, Кадаллары бу диэн аабытым. целый икки радиолар бааллар. Саха радиотын, Тэтим радио урукку халаячылара жеткен тураллар эбит. Маны билбэтахтары же кыбысты да болор. Ровно тайды. Александр Попов, радионы айбыт. О, биһи спеспин немник берехтахыт. Вот, вот. Онон 100 балы кырахаларга. Ол өйдік ыллылар. Режиссердарга мактал. Үчүгэй түгү биэрбикит диэ. Сөп. Онуттан арай Александр Попов Арадина Ибатаевita буолар дьэ. Хайдах олоруй? Радионы хоп Диэдээн дии. Отоо телефон Ото- Тускулга жетигер бара бараттан билебит булла. Телевизор ким айбытай? Ой, телевизор ким айбыта бите болла. Ким эрэ диэн этэ? Ким эрэ диэн этэ да? Владимир. Владимир Владимир З. З. Зыда. Звинский. Зварикин. Маникин. Владимир Зворыкин. Это вот. Сәпчері билигин кимнәх учыртары? Сәпчерден кыжымақтар олос бәлемнер, бардын таяқын алақтар. Эм аны кимде тайба булды жатан. Сукуну богатый. Уже мировой. Он ученый. Да? Латын Эх, наверное, вот так. Который ученый. Ох. Менделеев. Писатель. Может быть, писатель. Атан қасқыды бар. Человек искусства. Атан хаскы хомойох иһин суох. Сүздәдих. Бу би хаскы шахал битер баһыба дии. Ну, я знаю, мукчу, да? Ох, Может, писатель? российская была. Внутри Начало века, начало века. Нет, мне кажется, нет. Может, писатель? Кырахалар эми тэңер дахаллар. Может, режиссер? Өскөтө кыжымактар кырахалар. 50 лет. 50. Лен 50. Биһ ылага сәпжере. Эре? Онон боллагына же көмө туттар болулар биһиге кыжымактар быт, онон болгоя быт. Эһинниги тигер Новая Гвинея, Австралия, курдук сирдери чинчийбит, то бар папуастары үйреппит, ученый, аяннир. Не Колумб, а еще кто есть? Подожди. Кини Россия олохтоого. Ибилбит. Дере. Кнопка ханна бары. Подожди. Тут папуастарга дьыбыты дие. Оғла білбеді. Папуастарка. Тох. Кырахаларга беребит инге. Подожди. Киine бар эте, ди кини туһунан. Бар бу. Бар эте. Элбэх уусран Типа Робинзона Круза, да? Попал в Путешественник. необитаемый остров. Ди? Необитаемый. Документальный Ну, кинелер да. баллар. Документальный А, ким да? Колумбо. Кусто тақта. Кусто же он. И в Кусто, да. Того Кусто француз Он был. эдер була. Россия. Он эдер бар. Бу былыргы ки. Кинеатына. Икис хас. Остров деген бар. Бар. Атынан остров бар басқа. Қасқыда бар. Бар. Еще лучше. А, били суруячы да? Не бар, да бар. Ска, были рассказы, да, были? Нет, фильмы. Те, онон кырахалар, кырахаларга береби. Да ладно. Кыжымактар. Но очень интересно. Ага. Ингиреней да? Интересный бай. А, шеф, онан жере кырахалар олох үйөдүлер быһылаах, араһата биэһэн баалларын ылар болдугут. Эбжеде ким хоруйдуури баһалыста? Максим Березин. Эре Максим Березин. Магеллан. Нет, не Магеллан. Хомойох иһин Магеллан болбата. Отчоҕуна ликвидируется вопрос. Септаха петеке дөрүнгө баһалыста. Михлуха Маклай, точно. Николай Николаевич Миклуха Маклай. Биллэхпит ти Сыла икките ол. Түһэн да түһэн да баттаппатах киһи. Да? Түһэн да баттаппатах. О, бар, бар. Школьный Михлуха Маклай. Николай Николаевич. Вот. Ыарахан буолла да? Даже школьный программаға Буға, ол иһин билбэт. Магилланы мангинналар ол. Майгыннаһаллар, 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 майгынлааҥы майгыннаһаллар. Если оперный рыһыт диэн Да? Айдар онну кудук кимиде майгынныыр дии. Айдар. Аха. Ага, ама маанысы киһи путешественник диэбэт киһи. Аха. Оны вообще учил. Сәбжанан кыжымақтар тайбатылар билигин кырахаларга. Кырахаларга бир. Биһиги. Биһи биһи. Ого, эһи биһиэхэ биэрдигит. Бу эһиэхэ Ото иһи сыһыт эппет. бу эһиэхэ бэриллибит ыйытыы баттайы. Аха. Дьэ билигин кинилэргэ бэриллибит. Сыһа питтәхтер. Им билдэ. Кинилэр эмиэ А, сөп сөп. Би сыап биттехпин хөп була. А, сейчас хиге хиге. Победила дружба. Победила дружба. Балар балар алат И бит. Михлуха Дьэ, онон Маклай. Победила. кырахаларга баһалыста терэ тайтарыаҕын. А, кимди? Я знаю. Билэҕин да, Сахая, биллиҥ да. Ох, ох. Артистка. Актриса. Актриса. Муннутуттан дьүһүнүттэн ең күндө что-то итальянское. Да, да, да. Ох. Фигуратыттан игин. Да? Ого, итальянская. Итальянская вот так французская. Голливуд бу. Ото Голливудка хин бир аан дойду барда келер буллахтар эйе. Кини именно итальянская дем модах булай. Аха, онда ми булын эми хеп. Кэннигэр туора Робин Гуд бай дьонно хааматлы дылла. Онно билет. Үрүйәне билер быһылар. Ханнык эрэ рыцари кытары кэпсэтэ турар. Эһиги таайын турагытта. Тайын турабыт. Да, таай бүттере. Артистары бартын билелер. По-братски ще биһиэхэ биэремин. Артистары бартын билелер. Аха. Онон биэрэбит. Эчоны көмө лагыт да. Ата көмөбүтүн лабып булла би. Көмөтүн лагыт. Лагыт. Баһалса иккис хааскыны көдөрүөҕүҥ көмөҕө. Эһинниги тиер бу Э, хебеске huyuz. киини артыыһа. Кинини бу биһиги бар суох космонавпыт Юрий Гагарин киниэхэ тэн турар. Мен космоска көтәден олус элбэх сулуһу көрбүтүм. Ол гынан эн курдук чаҕылхай сулуһу көрбөтөҕүм. Кини Италия артыыһа. Итальян. Саша молодец. Эхелох хепке тайын турарта. Италия артыыһа. Өйбөр төбөбөр бар даҕаны олох. Ким билбэкки биһиэхэ биэремин. Биэриэххэ биэр. Ити бириэмэ төһө буолааччы. Атын Да хайыы. Ханнык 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 доктор баллар. Ханнык ханнык артистар билэр. Bunu биллер артист эдин. Онтон дьиҥинэ биллэр. Эти бастыгы көрбүт киинэҕититтэн фан-фан тюльпан. Тюльпан. Тейлор. Биэрин биһиэхэ. Элизабет. Элизабет Тейлор. Тейлор итальянка. Санах баги. Элизабет Тейлор атын. Тейлор диэн арыйар. Олох бербеппит. Кини олох аҕыйах сыллааҕыта барбыта, үс сыллааҕыта. Балачча тоҥхойо кырдьан Кини да. эргелы. Ата ылан Үйэтин эппиттэн моҕоон. көрүт. Хин бир ол дьики барар бэтте. Ылан Те эден көрүҥ тугу эбит. Ролик сәлдиге басым. Туох сиге? Амел сәлдилер. Нам нам нам. Амел сәлдилер. Сәптөнөн тайбатыгыт. О, сен бихиме ата Онон жер баһалысы билиҥ биэм баалылаллар. Элизабет Тейлор диэхтэ. Элизабет Тейлор. Сыыһа. Я, те болду. Элизабет Тейлор омугунан Ата еврейка. еврейка Бу болду. боллаҕына итальянка. Эрэ баһалта сахай баһалсы. А, это бу манна иккис фотоға холбура киһи бутуяр ди российская Индия то Гагарины кытта. То есть то есть целуются. Хартуская. Бастыкыга явно Джина Лалабриджида. Самый Джина Лалабриджида. Да? Дьэ олох. Ага, ону Александр Лукин билэн кэбис. Ламборджини, да, да, да. Вот. Дьэ бу эмиэ аан дойду кинематографиятыгар улахан бэйэтэ суолун хаалларбыт киинэ. Онноор эппитин курдук ити Юрий Гагарин этэн турар аха. Эн курдук чаҕылхай сулуһу мин халлааҥҥа көрбөтөҕүм диэн. Эппэ. Олло бир. Вот, дьэ онон билиҥҥи туругунан биһиги хайдах баран эрэбитий күндү доҕоттор? Биһиги кини кими диэн оонньуубут салҕанан бара турар билиҥҥи туругунан дьэ хайдах эбитий бааллары ааҕар буоллахха кыдьымахтар 300 Сөп, ото кыраһалар эмиэ 300 Атах тэбис тэҥҥэ баран эрэ ким эрэ кыайыахтаах буоллаҕа дии, ким эрэ хотторуохтаах буоллаҕа дии. Онон дьэ кытаатах олох тэтимҥитин ыһыктымаҥ. Анан бүтүөххэйиҥ да бот. Бүтүөххэйин. Биһиги уопсай сүбэннэн бары эргиттэргэ. Доҕоттордук уопсайынан Дискотека. Аңа дьыл диэн бырааһынньык туһунан кырда кэпсэтэр буоллахха артыыстарга олох үлэ да. Үлэ. Үлэ бөҕө да Кирилл кэпсээ эрэ туохтан бит. Кирилл ылыам баҕарар. А? Шахдар. Жолтааһын ким көрүс Ая. Саша как раз пародиялары жер бала. Да? Кириллы пародиялы. Пародиялы. Вообще Александр дьоҥҥун хайдах талаҕаны пародиялыыр дьоҥҥун хайдах талаҕаны? Сөбүлүүр дьон пародиялыыбын. 39 сахайны чону пародиялаабаккыный? Хахайны хахайны пародиялыыбын, конечно. Ити атыыбын но Онда хына да харбаппын. Да? А, да? Дете пародиялыыбын. Да? Көрдөрбөт ээ онно. Мин суохпуна пародиялары булар. Дьэ Кирилл, дьол тааһыттан быһататтан лаан. Тоҕ баа биһи көрөөччүлэр битиэр хаҥа дьылынан эҕэрдэлээн туран дьол тааһын булалларын Күндү күөх экранын көрөөччүлэрбин барыгытын кэлбит аргылаах хаҥа дьылынан эҕэрдэлиибин. Барыгытыр доруобуйаны баҕаран тураммын. Быһылга бары дьол тааһын буларгытыгар баҕаран тураммын. Дьол тааһын ыллаан аһарбын көҥүллээн. Аха үчүгэй. Дьол да а Би онно биэрэр. Биэрэр буолуох. Дьол тааһын ким көрдүүр булуоҕа хайанда Кердерүө кэм кэрди табылла барыта Дьол тааһа чаҕылхай күлүмэ сандархай Угуйар аартыгын Эйигин бирбиэккилиэн ори. Молодец, молодец. Хаммын. Эрба даҕаны. Российский реестрге барбын. Кери да, отаманы кырдык тохтуохайын чахчы Дмитрий биһиэхэ Чысхан. Аан даҕаны алгыс. Аа, олох эми үлэ бөҕөтө да хаҥа дьылга. Уже ырааттан лээбитим. Аха. Бүгүн үс Эргэ хаҥа дьыла буолан эрэр уже. Оо. Наятта халан. Наятта халан. Отун ыалларынан кэрийэҕин дуу, Дима? Ыалларынан оту пиирискэ. Аха. Хакас бөҕөтө. Аха. Ото аҕыйахта сылдьым. Тоҕо аҕыйахта сылдьаҕын? Табаларым халайаллар. Оо, да? Аха. Сөп, оччотугар булаан бу хамаандаҕа хаҥа дьыл диэн барыта үлэни кытта ситимнээх. Сөп. Сөп, оттон эһиэхэ кыраһаларга хаҥа дьыл диэн хайдаҕай хайда үчүгэй баайдык Тарас Лукич хайахсыкка олороҥҥун наһаа үчүгэйдик хаҥа дьылы көрүстүм. Биэхэ эмир үлэ эмиэ. Эмиэ үлэ. Тэрээһин, тэрээһин үлэтэ эмиэ ханна да хаалбат. Онно бырааһынньыкка да. Бырааһынньыкка эмиэ тэрийэҕин, тугу барытын оҥороҕун, Билигин түмүгү таһаарабыт обычно сыл бүтүүтэ. Онон награждениелары бэлэмниибит, саастары туолбут дьоннору бэлэм награждение, ону таһынан бастыҥ үлэһиттэргэ награждение, элбэх оҕолоохторго награждение. Онон дьэ түмүгү таһаараммыт ол оннук эҕэрдэлиибит. Холобура, ыһыахха дылы төрөөбүттэри ыһыахха бэлиэтиибит, онтон ыһыахтан Саҥа дьылга тылы төрөөбүттэри туга уратылаахтары саҥа дьылга бит. Тылга ките. Аха, şu. Баһылык диэн онно дьуруурнай буолла. Дьуһуурустуба. Саҥа дьыллааҕы туоххаларга барда дьуһуурустубалы сылдьар буолла. Тарас Лукич, оттон бу быйылгы бу кыһынынан көрөн кэлэр сайыны сылыктыаххын сөп. Сылыктыахха сөп. Хайдах? О диэтэххинэ бу ахсынньы бастакы 2-3 күннэригэр тыал бөҕө түспүтэ. Манна да түспүтэ төгүс сирдэргэ. Онон буоллаҕына бэс ыйын саҥатыгар хаһыҥ тибэр куттал. Ол иһин үүнээйигэ сэрэхтээх буолуохха наада. Ону те хаһан баҕаран хатыланар. Онон итинник буоллаҕына холобура биһиэхэ ахсынньы бэс ыйыгар түбэһэр. Онто тохсунньу от ыйыгар түбэһэр. Инник барыта Итинник ону кинилэр кинилэр маны зеркально аныылаһаллар. аныылаһаллар. Аны туох кыдьымах кыттырар туруктаах. Привет, привет, привет. Юлиана, кыраты кэпсээр. Оттон эн билигин же бу баҕалаах дьону хомуска үөрэтэ сылдьаҕын. Баҕалаах дьону хомуска үөрэтэн. Элбэхтэр, баҕалаахтар. Бу кэлиҥҥи кэмнэргэ оттон элбээн эрэллэр. Синэн сылтан сыл элбииллэр. Аны туран Сахабыт сиригэр буолбакка атын тас дойдуларга эмиэ элбэхтэр. Онон мин аһа үөрэбин. Хомус хас биирдии ыалга баар буоларын баҕарабын. Тоҕо диэтэргэ хомус киһиэхэ бу истэргэ эрэ абылаҥнаах, бу тыаһын истэргэ бу эрэ буолбакка киһи этигэр-хааныгар туһата эмиэ олус элбэх. Онон бука бары хомустаан, кытаатан хомуска үөрэниҥ, хомуһунан дьоҥҥутун-сэргэҕитин үөрдэ сылдьыҥ. Аһаа, үчүгэй. Так, хеп оттон дьэрэ биһиги Михайлшан булчуттарын улата бу кулун тутар ыйга таххар диэтибитчи. Аха, олох наһаа үчүгэй ол дьиҥнээх эһэҕин иин устубут этигит да. Дьиҥнээх эһэн. Ото биһиги киинэбитигэр туох баар сахабыт сирин кыыла үөнэ-көйүүрэ барыта оонньоото быһыылаах. Бырдахтан хаҕалаан, оҕуй оҕустан хаҕалаан тыатааҕыга тиийэ. Онтукабыт бу киинэҕэ наһаа үчүгэйдик Дамир Дьяконов диэн Намтан төрүттээх кып-кырачаан эттээх астаах уол оонньообута. Сүрүн ролун иккис сүрүн ролбутун Федот Львов оонньоото. Билигин олох күүстээх үлэ бара турар. Туох компьютерная графика ыттарбыт, туохтарбыт, аттарбыт, саһылларбыт, эһэлэрбит, кымырдаҕастарбыт киһини кытары кэпсэтэр киһилии майгылаах буолуохтаах. Наһаа интэриэһинэй. Отон, Максим, эн бу продюсер буоларын быһыытынан үлэ бөҕөлөөххүн. Бу аҥардас холобур Саха национальнай художественнай компания бырайыактара бааллар. Дьэ бу две звезды буолаары турар дии. Эрэ ити туһунан кыратык. Две звезды буолаары турар, оттон урут ыытар этэ буоллаҕа дии. Урут баар этэ. Саха художественнай компания ыытар этэ. Онтон быйыл дьэ эмиэ уруккубутун ханаан Өргүтэр. өргүтэргэ хананныбыт. Ону кытта эмиэ үрдэлбит баар. Үрдэлбит баар. Вот, вот, Бу хаама дьэ эмиэ Хаҥа дьыл өрөбүллэригэр бу, бу кэмҥэ буоллаҕа дии. Дьэ, онон дьэ, биһи артыыстарбыт оттон үрдэлгэ куруук бааллар. Онон ситиһиилэри баҕарыаххайыҥ. Саша, Саша кыттар. Эйин ыгырбаттар диэн. Ой, дьэ, ото две звезды диэн эйин ыгырыахха хэппэбит. Кыттар, кыттар. Э, бар да. Бар, бар. Э, бэт эбит. Две звезды да. Ага. Циркаҕа. Дьэ, бэт үчүгэй. Онон кыратык кэпсэттибит, уна халгыы оонньуубутун чэрэ. Ярэ. Хайын билигин нах уочарататай? Биһиги. Кыдьымахтар. Билин кыдьымахтар. Ити хоруйан кыратый билин марын наһан настроойдаах этигитти, оны ити кыраты ыһа хатаатын өйгүтүн кэпсэтэммин эпте. Билин айаргытыр ыарахан буолуоҕа. Эһэ баалса кыдьымахтарга баалса тайтарыаҕыҥ. Оо, де. Кайларай бу. Кайларай бу. Омук быһылаахта. Актер. Э, урукку киһи. А, урукку киһи вот Актер, а, били. Шварценеггер диэтин да, Дима. Шварценеггер диэбэтин да. Эмиэ Лоло Бриджида кэмигэр. Эмиэ итинник звезда те. Ну, Атын кааската бар. Ол биһин булук. Атын каасканы биэһин солкуобайга. Аха. Да, анну кыныакка. Ылаҕыт да чэпчэтии Биэһин. Аха. Биэһин. Сеп дьэрэ сүүстэн маттылар биэһиҥҥэ эппиэттээн көрүөхпүт дииллэр. Онон иккис хаасканы көрдөрүҥ. Э, Дон Корлеоне же. Да? Да. Да. Сахая пети. Тохто, подожди, атын билбэт булам. Дон Корлеоне. А, а, Дон Корлеоне. Ага. Крестный отец. Крестный отец. Онно ким оонньообутай? Вот. Иди баса эдэр Сил бля. Роберт Де Нироны билен турар. Бу кемий бу. Биэхэ биэрдигиттэ. Э, биэрэ иликтер. Ой, ким диэн этэ? Сахая олох таайан турар. Дьиҥэр бу отец, крестный отецка Дон Корлеоне я мафия хаамай тойоно аҕата. Киинени бары бэккэ диэн билэбит. Букватын ыйытыах. Аатын ойду. Бастакы буквата. Буквата этиэхэ эптэ. Ох. Тоҕо маан килерге петинди. Михайлов киинин. Олаах. Чэ, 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 тиэм. Эси биде кэрдэ көмөлөйүм. Эһиэхэ Араспаанньата ду аата ду? Араспаанньата. Араспаанньата. Американская фамилия. Араспаанньата. Эп. Он итальянец. Араспаанньата буоллаҕына бастакы буквата Б. Туоми көмөлөстө дуо? Муруннан шок. Все бутуйда. Все бутуйда. Так. Эй, тайын турағытта. Мен оннук Дьэ, доҕоттор, Голливуд сүүрбэһэ сүйэ самай биир бастыҥ артыыһа. Всех времен и народов диэн. Бар. Брайан. Кини трамвай атын желаний этиэххитин диэҥҥэ сөп бу, оонньообута. А? Атын, букватын. Аха, очо барты биллин таххар бу. Биллибэт Биллибэт да. Брайан. Дьэ, доҕотторбор бастакы аатын олох. Сахаайа билэн толорор. Хеп да гына баран кыайан эппэкэ. Аата М буква, фамилията, распанията Б буква. Микело. Келе Плачедо. Плачеда это нет, это атын спрут была, Плачеда. Ол спрут была. Сейчас, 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 ага. Биир. Биэхэ биэрэн Икки. Майкл. Бии баарын биэрбиппит дии. Биэре хайын. Тохто Сөп. кэлэн эрэ. Бириэмэ, бириэмэ, бириэмэ. Максимҥа биэре хайын. Бириэмэ. Тохто, тохто, тохто. Элэрер Саасаға биэр. Ым уонна быбатты. Дьэ бүттэ. Дьэ, биэрэн кэл. Всё, я. Үс Сахаайа хомойох иһин кыайан таайбатыҥ. Это хотя бы скажу сейчас. Аха. Ха, то эбилин аатына аттар туранда. Сыха була разы бэхэн бакинерге барар. Ой, да? Очоҕуна Оһин биир туох да буолбат. А, Мин А, тохто да? буолбат. Эпе, это, это, кини, кини, этен кэл. Бурнашов диир. Трамвай желаний диэҥҥэ Вивиен Лини кытта оонньообута. Последняя ночь в Париже Вивиен. диэн Брандо. Брандо, Марлон Брандо. Марлон Брандо. Дэ доҕоттор. Онон сөптөөх эппиэти көрдөрүн баҕаласа Марлон Брандо биэһин баҕалылыгы молодецта. Ол да, ол да сүй. Чэ буоллун. Тоҕо бары бырааһынньыктаан бараһынньаат иннигин наһаа бутан толкуйдуугут. Билэргитин Бары бырааһынньыктаан эһиэхэ. Хэп, онон дьэ Марлон Брандону өйдөөн кибиир. Эһи тайбыккыт да? Тайан да. Лэбдьэрэ били кимнээх хуучараттарай? Балар. Аха. Кыраһаларга баһалса дьэрэ. Баһалса ылык. Тылытта хаман ылыхай, дьэ баһалса. Хомустаатын, хомуступ. Баһалса. Хомуспун ылбатахпын дии. А, хомускун ыл диэбэтэхпин. Хымыйаны хомустаан. Эбэтэ чыбай хахалыыр яҕыттан сыыйаҥҥын ыллаан Ыллыахпын наада да. А, ылла, ылла. Тойук тойобун да чо. Дьэ, дьэ, дьэ. Тойук тойобун да. Өссө үчүгэй. Дьэрэ. Хас сөкүндэлэ. Аля, аля бар. Баһал. Бири бүтүө. Биһиги көрөөччүлэрбит наһаа үөрүөхтэрэ. Дьэ. Бу Алгыстах саналах амарах сүрэхтэх айыхан аймар сахам дьонугар саргылах хаҥа дьылынан орой айхал буолуохтун. Браво! Браво, браво, браво! Наһаа олох просто. Аны иккис чааһа. Иккис чааһа. Наһаа үчүгэй олох алгыс ыллыбыт биһиги дьэ бу хаҥас ылы көрсөргө дьэ Дьүрүйээнэттэн барҕа махтал наһаа үчүгэй олох. Биһи көрөөччүлэрбит туох да олох астымы буолуохтаахтар. Оттон Тарас Лукич олох хайахсык курдук ыраах иһитэ кэлэн хата тойук иһитти. Дии наһаа үчүгэй. Босхо дьиэ. Аттыгар туран эрэ. Уонна туох этэй? Биһиги бу эһиги хамаандаҕа дэ Дьүрүйээни килэри бу хатахтаах курдук киэргэтте хамаанда. Оннук оннук хөпкө тээн. Чэ, инне диэн турамы кыраһаларга баһалыста. Айтырыахайы. Чэпчэки. Ой. Ой. Биһи туоха кэлли, биле мие биллэр дьоммут оҕор даҕанааҕыларга кэллибит. Эпте. Манта бу уолу таайын. Эбеске союз. Артыыс буолар. Ийэтинээн олорор. Бар ийэтин билэр. Аты иккис харсканы били чэпчэтии буоллаҕына көрдөрөҕүттү, иккис харсканы хайаан көрдөрөҕүттү. Чэпчэтии, иккис харсканы өссө көрдөрбөппүн. Көрдөрбөккүн диэ. Бүтэһигэр эппиэтигэр эрэ көрдөрөбүн. Так. Өйдөөн көрүҥ. Чара логиканнан толкуйдуоххайын. Мин примерно ким эрэ дии саныыбын һэ. Потому что это хараҕа ин Хараҕыттан. Байгыннар дии. Э, пахай. Көрүү хараҕын иин көрүү олу. Улахан О, кини уонна маннык мааматын атын болгардар болоттар. Битер болгардар хим биһи бес көһүс булаа. Да. Мен не жаһанымын. Хаддар хырайын быһыты олоруна. Отдохо. Майгынныр. Игорь Егоров им болбатах та. Типа. Типа дин. А, Саша? Игорь Егоров. О, Игорь Егоров болбатах да? Георгий Белоусов. Георгий Белоусов. Сахаларды беден нучаларды. Эче. Э, Россия, э, тоқтат. СССР-да. Алар Вот меня Диана. Ким ду? Петровна. Дейін жан. Балакшын. Балакшын мама да. Эче олғатым. Олоҕон. О, улаатан дуруйат бу. Эс. О, Чэрэ доҕоттор. Чэпчэтии төбөтер. Чэпчэтии лабыт бу. Чэпчэтии лагыт. Чэпчэтии лабыт. Хаартыската любительскай, онон сахалар. Аха, хаартыската любительскай диэтэ Тарас Лукич, онон чэпчэтии лабыт диэтэ. Чэпчэ эһин нэгитиэр Россия таһымнаах артыыс, мелодист, композитор, ырыаһыт. Дьэ. Мелодист, композитор, ырыаһыт. Ото билигин барына композитор дэнэр буолбуттар дии. Онон те композитор диэн буолара буолар. Народный артыыс. Ото ол гынан баран кини туохтаҕына манык сахайы билэн тураҕын да? Наһаа майгынныыр да? Майгынныыр а? Да? Да. Мин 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 кини. Чэ, чэ, эн мы Чэ, чэ, Тарас Лукич биллэр ким Подсказкалаабаппыт да. Биһиги кыраһа кыраһа Тохто, тохто. Бүтте ди. Подсказкалаа. Биһэн, биһэн да ди. Биһэн барда. Это битте ча. Кини уол уол оҕолоох. Уол оҕолоох дии. Атын. Э, кини уол оҕолоох. Аньятыба, аньятыба. Ото кими эйине ми уол оҕолоох буутахта. Оо, аты. Тоҕо Ата бар, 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 барым бар гынан баран. Чэ. Э, били ким? Туох, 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 били. Бириэми батты быһа. Ким ким? А, больше кини. Да, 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 да. Аты ким диэти? Өккөр Кызман. Биһиги кыраһа бөлөх аатыттан эппиэттиир Оннук эбит. Олег Газманов. Олег Газманов. Россия народный артыыһа. Максим, эн бастан ким диэргэ мыкыный? Киркоров. Киркоров, да? Ата эн били Уолла Чэ буоллун, чэ буоллун. Родион Газманов. Э, раз билбикитэ. Олох, олох оруолуна батта дии буоллун. Мин көрбүтүм сахая рад сонно тута тайбыта. Маны хирейгер баа дии Газманов буолар ди. Вот сәбдері Онон биэн балылыы хайдар гынан. Молодецтар. Рата Юлиана алгыһа. Үлэлэһэн. Эрэ алыста кыжымактарга көдөрүң эрэ. Аха. Эмиэ ким эрэ биллэр аха. Уолду кыз. Эбин да. Оҕор даҕаны аата. Александр Да, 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 да. Этэбин да. Эһэт айдыгыт? Эһэт Эһэт айдыгыт да. Тай, тай. Чэрэ? Самый популярный советский российский киноактер. Народный артист Советского Союза. Российской Федерации быһылаахта. Советского Союза. Онно маамата точно народная артистка России Андрей Миронов. Миронов. Андрей Миронов сам. Айдыгыт да? Тайбыкыт тэһиги. Ровно. Вот, Антон, Андрей, оҕо сылдьан кимнин араспайылаах этэй? Минакер. Минакер, Минакер. Онто кэнники Миронов буолбута Сөп ийэтин араспайынтын ыллаҕа дии. Кыргыттара эмиэ артистки. Сөп дьэ сыра туту да биллин да Саша? Разу. Урут көрбө хааскан да бүтэ хайда. Э, ох, раз биллин. Да. Ти уоһуттан биллэр дии. Кини Уоһуттан биллэр. пародиялатаҕа Хараҕыттан. Онон биһиэхэ билин салгы биһиэхэ берат. Айкада. Саша, итиннэ эн тугун кырдьык идэҥ профессияң көмөлөһөр да? Наһаа болҕомтолоох табатын көрөр эбиккин. Көрөн буолар. Внимание. Ото творческий артыыс игин дьоннорго үчүгэй булла. Наблюдатель буолар, барыларын кэтии сылдьар буолар. А? Туси? Пародист Оҕо очень такой. пародиялаабыт. А, он такой, да? Пародия пародиялаабыт. Ага, пародиялаабыт Миронов ол билер була. Да? Пародиялаабатаҕа Саша, пародиялаабыт. Мааматын билебин, мааматын. Ага. Мария Хада. Миронова. Ажаха. Ото ийэтэ олох үрдээх кытаана дьахтар. Ажаха. Тоох баар ити кийииттэрин бараларын олох Да, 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 да. стройдаппыт диэбит. Ажаха да, дьахтар диэбит. Ага. Олох уолун дьолун вообще этэгэ ылыттан Ага. бэйэтин кытаанах хутуругар тутан Чэ хаста кэргэннэммитэ барта дии. Ол гынан. Сөп чэрэ халгы айдар оонньуубут сплетня барар гына. Сөп. Били кимнээх уочараттары бар туһуохту доҕоттор. Иэне быһыла. Бар, сөп чэрэ баһалыста. Раз Лукич командатыгар баһалыста таайтарыҥ эрэ. Ким Хай эһэмиэ таайдык да били хоруйан таайбы кудук өдөрөҕөттө. Билэбит. Билэҕит да? Билэҕин бытта. Билбэтин да. Билбэтин да. Мин билерим билебин, но аатын өйдөөбүт. Аат кэлбэт. Дьэрэ кыдьымахтар эмиэ толкуйдууллар, ааттарын араата буккуйаллар быһыла. Ханы кине ойнуотай? Артыскада. Артыска, киинэ артыската. Кине артыската. Элбэх кине ойноо. Ааһаран баран эмиэ ойнообут элбэх кинилэргэ. Наар ийэлэри иин ойнооччу. Ийэҕэ оонньуур. Ийэлэри ойнооччу ааһаран баран. Уонна эбээ буолааччы. Ким диэн? Кэмҥэ эбээм. Дьэрэ эһээн аатыыр бу кимий? Артыыстар бары медиа толкуйдуу тураллар, бары харахтарыгар көрүрэллэр, бары билэллэр. Эми обычный хаос фамилия. Арай киһи эрэ билбэт быһылаах. Бэҕэһээҥҥи оҕо билбэт. Хайаан көрөттэ. Эрэ чэпчэтии. Чэпчэтии да? Чэп чэпчэтии. Эһин нэгитигэр нуучча биллэр киинэ артыыһа. Биллиги баттади. Кини Цыган диэн киинэҕэ оонньообутун өйдүүрбүт буолуо. Кини Крылья диэн киинэҕэ оонньообута. Кини хомойуох иһин туох этэ? Туох сиилэрий? Автоледи массыынала хомойуох иһин авария түбэһэн өлөр. Ол массыынатыгар. Отурутааҕыта дии. Ыраатта. Сүүрбэһис үйэҕэ, аҕыс сылларга. Ээ диэ. Уонна бастакы буквата кини наһаа талааннаах артыыс, элбэх да элбэх киинэҕэ оонньообута. Бастакы буквата. Олар биэһин ылбыттара. Биэһин ыллылар ити. Чэ, өссө доҕотторбор чэпчэтэмин Распанятын этэбин. Эбэтэр аатын этэбин. Бастакы буква. Распанятын ба? Распанятын да? Распанятын этэбин. Давай, депиним ди. А? Т. Б. Б. Этэбит да. Биллигит тэһиги. Это эмиэ биһи ханнык любой вариант. Та биһиэхэ берем би. Нуччалыы Бюро да. Мин олох вообще Мне Тарас Лукич билиэхтээх этигит буолла. Иһи көлөн. Тарас Лукич билиэхтээх. Мы за вас тут отдуваемся. Чэ. Туохтаана хоруй суох. Утары хайык. Чэ, онон биэһэннэртэн маттылар. Борисова. Борисова. Да. Ханнык да Борисова буолбатах, Саша. Биһиэхэ, биһиэхэ билбэтилэр да. Аха, дьэ, эһиэхэ билин сөпкө хоруйдаатахына биэһин баллаҕыт. Дьэрэ, дии Мартин. Тумяханабар Эбийский Союз. кинетин артыската Майя Булгакова. Майя Булгакова. Биэһэн баалы биэрэбит. Биэһэн баалы биһиги кыдьымахтарга биэрэбит. Онон дьэ доҕоттор халаарыгын ныытэ доҕоттор. Ханна бу доҕоттор кинилэртэн халаарыгын ныытэ. Остановкаҕа Кытаатыҥ. Ну тайыр дии, ха мен бат айтым була. О, мен Кини вопростары диэн хатахха Аха, ся Майя Булгакова диэн маннык сүрдээх талааннаах артыыс эбиэскэ кэмҥэ аха, олорон ааспыт. Ону ити өссө төгүл ханатабыт. Сөп дьэ тураммыт билин кимнээх кытайыр? Эһиэхэ да, эһиги дьэ кытаатын эрэ доҕоттор. Билин Кыратык махтарга. тэҥнэһэ түһэн биһиэхэ ыытаарыҥ эрэ. Билбэтэ Эрэ баһаалыста Хим бир махтарга. Билер да боллахытына биһиэхэ Биһиэхэ ыытаарыҥ. Билер да боллахпытына. А, все. Биланди. Я знаю. Ага. Да, да, да. Репетит. Иккис. Мидер тиме репетир. Киргиз норуотун уонна Советский Союз суруйааччыта Чингиз Айтматов. Чингиз Айтматов. Тугий пес, бегущий краем море. О, боже. Самый улахан суруйааччы. Кини айымньытынан Джамиля. Арын кампа. Союз самый О, улахан. кини айымньытынан биһиэхэ Саха театрыгар Остановка бөҕөтө баар. кытылым диэн Арын хампак yok кытылыма. көстөр. Уонна Саха театрын аар саарга аатырдыбыта. Чингиз Айтматов. Молодец. Эми билди бит. Дьэрэ доҕор, кытаатыҥ эрэ, дьэрэ кыраһаларга. Тарас Лукич, кытаат эрэ. Ханны хасканы дөрүлдү. Эрэлбит бар. Раха оста берин эрэ. Айдар. Сразу билер. Билер баразы петир. Эй, тайдыт так, иди. Мы тоже. Раз дайды. Только тихо. Тарас Лукич, дьоҥҥу тайбыттар үһү. Мен билен де келю. Кытаатыҥ. Мен сразу. Эн билэҕин Тарас Лукич. Ага, билем, я знаю. Дьэ, Эй, космонавт. Юрияны билимиэн сөп. Эн билиэхтээххин дии саныыбын. Раз Лукич билетте. Космонавт. Все, космонавт. Ой, Дьэ, доҕоттор. Уже все, кайдыбыт. Максим! Все уже, позор, провал. Артист в это. И кайдыбыт. Вот Он, кайдыбыт. наоборот, конечно говоря, топ, общественный деятель. Чэпчэтии лаҕатта. Лавыт, лавыт. Чэпчэтии лаллар, дьэрэ дьэрэ кырыһалар чэпчэтиилэр буолулар, онон иккис хаасканы көрдөрүөххэй. Все. Киһи тэбит батта. Кими? Озеров. Николай Озеров. Николай Озеров. Николай Озеров, бар суотта комментатор. Во, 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 онже. Тарас Лукич тайда. Огна хомойоқин биэхэн балга. Дигэр Тарас Ильич билет билетте. сүүске бе хоруйдуохтаахаты. Ди баччы билен тураңгын. Кыдьыбытын көрбөтөн. Во, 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 во. Вот, Николай Хаскатын көрөн билебин. Акколох мөттөхпүн чехне дебин. Биле кызыл знамята, он Ага, еще знак знак. болар ди. Фотографически билебин, а так биле атын өйдөм быстыбы. Эхемне билэҕит. Биле сразу. Дьон холобур манна хаас көрөн билэҕин угум аат. А, мера спанитыгар Мен оннаатыгар. бие када. Гар хатабы тубус. Аха, сәпчәне чөтүгөр боллаҕына баһалыста кыжымахтар Зрительный память бар, да. Баһалыста. Эн кыратык тарапаша жирэлэ. Ой. А, чемпионка же. Фигурный бота. Людмила Путина. А, ох, то гимнастка была, да? Гимнастка ду. А, Корбун, которая, блин, Корбут, да. Он кини была. Репетит. Репетит. Чэпчэтии лаҕат туу. Чепчетил. Хорошо. Чепчетил. Чтоб наверняка, де. Чепчетил. Ой, билин харазы тайыр булакачы. Ага. Мен не деймін бе. Тоғыз төгүллээх олимпийскай чемпион. Ага, значит, это она. Да. Да. Потом дальше... А, да? Букватын инет. О, буквалаба. Обычно это отчигим вот так. Септеттон Советский Союз спордун үтүлээх мастера, Да, да. Да. Гимнастка вот так. гимнастка. Дмитрий Артемьев битир. Рекорд та. Олимпийская Альберт чемпионка Ольга Корбут. Корбут. Провал. Ольга Корбут болбата. Это Корбут теман бар бар. Ото бар. Огема Корбут буолбатах бу. Еще гимнастка кто тогда есть? Ольга Корбут биһиэхэ Белоруссия. Били маннык Сөп. Онон сыыһа эттилэр, этэргэ дылы кыл барда бас барарар диэбит курдук. Онон Минус. кыдьымахтар киэнэ дьэрэ. Аха, биэһиннэрин ылыҥ эрэ, кытаатыҥ эрэ. Эһин иҥтиэр бу кимий? Гимнастка. То биллэр баай, биллэр баай. Тоҕус төгүллээх олимпийскай чемпион. Ынырык буолах да. Өйбөр ханнара сылдьар даҕаны кэлэн биэрбэт диэн. Кытаатыҥ, кытаатыҥ. Ыл буква. Аата даҕаны распаанньата кинилэрэ ыл. Биллибитэ. Биллибит Дьэ, билигин ама хойутаатыгыт. Аха. Онон бу таайтарыы хаалар кини кими? Октан, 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 хох, хох, бие пет. О, этээри туралаҕытта. Ата не диэбиттэ? Россия спордун историятын дьэ төһө билэр эбит Да? Чэ хаалыхта. Биһим биирин бүтэрдэр хүтэтахтары уже бааллар. Этептери теңнердессе. Уже теңнебет бие. Теңнебет, аха. Ата тугар этэ. Кинилер хаҥар сыһайдан кэспиттэрэ. Ким Лариса же. Лариса же. Ото Лариса Араспаанньата ким диэни? Ким диэн этэй? Араспаанньата миэхэ бери. Лариса Араспаанньата миэхэ. Хаддар миэхэ май. Оча тэҥне Оча тэҥне биэнни. Мин аты эти би аты. Аңарда харгын дигит. Кинер аты би араспаанньата. Те болу. Араспаанньата дебит араспаанньата. Бүгүн бырааһынньык, бүгүн оонньуу иннегинэн жара оннук болдум бары үөрэбит көтөбүт. Лариса диэн. Лариса диэн кинилэр этилер биэһэн баал биэрет эһиги. Ладынина. Латынина. Букуем. Онон баалса дьүүлүү сүбэ иккиэннэригэр биэһиннии баалы биэрэн кэбиһиҥ. Дьэ. Отут бастаан хата не кепетах. Мен мана билбитим окан сен Латынина. Били мандыгы били корбут тиэн сразу. Аны мана бала букуйбут. Өйгүт байылан қалды. Дима букуйда мин. Дима букуйда. Корбут булана, кини Бу кыра ол быкай сөз. Корбут та хүрдәк. Кини эме улахан Вот эти корбут движения же есть. Петелька корбут диэн бар да. Ой, петля. Эм билбит батта. Жеп тайды тайды молодецтер. Жеп же унаттан битеһик эссе итилери ари даганы историяттан история сыһана айтынан түмүктүөх кайын. Бүтү Аха, билин бүттэ, билин битеһик. Бүтер. Это последний да, блин, же. Билин че хуок өсө биитте чере. Да, так быстро. Билин кимнәх очерттер дей? Эне. Эһи очерттер халарга чере тайтары кайын. Шанс. Айдарман эһи биллакытна. Кытаатын. История. Хебеске союз. Ага. Советский Союз. Революция гана кей, короче. Революция кейте. Луначарская бытапта. Биллилер была жоңгу темие. Русский атын аты. Русский. Луначарская. Луначарская. Русский дин. Тут тоқпу батақта. Міне себетте. Луначарский. Оху. Эй, Чуржинская. Чуржинская. Үсө токуйдук. Дзержинский. Үсө токуйдук. Мен кәдім кеме бұғыла. Да? Үсө токуйдук. Да. Атыр бары бир бар ник ачкылахтым. Біліктер бар тебиле. Ото бары эдер да. Революция ғална. Бары эдере. Дзержинский был да. Луначарская. Луначарская. Ары бияқа берем. Элин. Ары бияқа берем. Аңарын бере. Кепчети лагат ту. Лаут, лаут. Кепчети лагат. Чепчети лауп. Кепчети лагат. Тарас Лукич. Тарас Лукич билер. Билер бай булды. Хебеске союз старостата. Сәмен атабын да. Қайттық. Жәрі, Сталин сағына. Этин кебис. О, кели. Троцкий. Троцкий, вот Троцкий. Дебин, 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 дебин. Кини Хепке оғысын жағы. Эдер, эдер, кини эдер эдер. Эдер эдер. Бұл эдер дәғін ағыты. Эдер эдер. Чо Троцкий болды. О, жасы. Лев Троцкий бол батақ бұл Тарас Лукич. Бүтті. Тере биен бал ылағатты, тере. Кемин? Дебин да, дебин да. Дебин да. Дебин да. Конечно. Всесоюзный староста. Вот председатель Президиума Верховного Совета СССР Михаил Иванович Калинин. Михаил Иванович Калинин. Allah. Булигин Калининград. Калининград буолбута. Ол иһин Калининград буолбута. Ага, Калининград. Кёнигсберг били Калининград. Тэ эһиэхэ бүтэһик ыйытыы. Дьэ, баһал. Ой, все бар, мен бүтте диэн. О, биһин Эһиэхэ биэрин. Очень чуть толкуйда. Ары ыараханы биэрин дөбөтө чэ хайда түбэһэрler. Праздник. Праздник ти. Праздник да. Саҥа дьыл. От Уй. На 200. Айдарымаҥ. Саша биллэ. Саша билэрим о. Раз Лукич школа. Каждый герой Советского Союза. Билям ди. Рокоссовский, он же был этот. Или да, смотри. Погонун көрүн, погонун. Маршал Советского. Маршал Советского Союза, дважды герой. Советского Так, ол биллэр. Аны медальдарын көрүн эрэ. Орден 50 ыл. Орден Победы бар. Истэҕин. 50 тыхха. Ото иккис хартыската бар ду? О, иккиһэ, о, баны Давайте 50. Итире барды да. Он букватын бастыгын. И сразу хай. Потому что Рокоссовский диэтэххэ то он баттаах оплачивает. Чэпчэтии лабытта. Сто килге баран қалды. Да. Чэпчэтии лабыт. Биһэн лабыт. Эре ыарахаттыгыт. Онда бастакы букватын. Ханда букуллабыт. Эбетер атын. Хо, Биир эрэ букулаабаппын иин, буһарыга. Букуллабыт. Так, эһиннигитигэр Советский Союз икки төгүллээх Это видно. геройа. Маршал. Эдэбин да. Сыга да болан. Успокоимся. Дальше. Бегун улыбытчы. Если дальше О, билеметари. все, все, это видно же, что марш. Бире сетери. Это видно, что... Этэбин сыга да болан, этэбин. Саша, эт, эт. Эго, чэпчэтии Билле, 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 билле. Очоҕуна сто ылабытта, биһи сүүһү ылабытта. О, эйне лагат. Ото чэпчэтии диэн улаата тугуй. Была не Тоқтоо, была. подожди. Чэпчэтии, биһи чэпчэтии ыллыбыт. Тоже лыбыт, биһэҥэ петяка. Өсө биирдэ тәри подсказку баһалсы бараһын. Араспаанытын бүтэһик букватын эт. Распанятын бүтэһик. Распанятын бүтэһик буквата ый. Василевский. А? Маршал Василевский. Нет. Рокоссовский. Рокоссовский. Ой, быһаарсын хайылдарай. Рокоссовский? Ота Саша ким диеген? Василевский. Да? Мен Рокоссовский дейм. Маршал Василевский. Мен көндөхөнө Василевский. Текататын. Э, Дима, конкретно. Би санаа кэлин. Хо-хо, мен әппәппин. Давай, сахая, сахая. Рокоссовский да Василевский. Да, ага. Рокоссовский болан. Мен этен кес. Эх, наар кими сахая. Ну, вообще Василевская билбеппин. Маршал Василевский. Рокоссовская ребли. Кини ме дух чемпион. Э, Маршал, герой Советского да. Чэ, Саша питнен боллун. Какой-то юго-запад. Пусть эр киһи быһаарар, дьиэҕэ кини хаһаайын. Рокоссовская дии качан. Василевский диэбитин баттаҕа. Василевский да. Ото Василевский. Ота ким дииги? Маршал Василевский диибит. Чэ, Чэп, чэ, иһиттиги баттабары. Маршал Василевский. Василевский диэтигит батта. Биһен балга батта. Ага. Хомойо кайын сыга. Чебарчи. Кими? Бу кими? Тухачевский дии. Рокоссовский! Рокоссовский! Рокоссовский. Рокоссовский! Рокоссовский. Рокоссовский. Это должен ты отдать. Ну, значит, я победила. А что, хеп Китай будет, дорогая. Победила дружба! Бүтэһиктээх туха командиргыт Василевскай диэбитэ батта. Василевский диэн. Олимпия. Балгытын эһиэхэ биэрэбит. Болла. Биэрэбит та. Киллер сыа тайбыттара дии. Во-во. Атыннык эппиттэрэ дии. Ото Тарас Тухачевскай диэбитэ. Ну вот, Тухачевский сказали же. Рокоссовский диэбитэ. Она Василевская, да? А когда мы же говорили, уже Кенеп Петемин Рокоссовский на все услышание же говорил. Онон дьэ күндү доҕоттор оонньуубут түмүктэнэр тиийэн кэллэ уонна оттон билигин биһиги ити түмүгү таһаарыахпыт. Ол курдук дьэ улахан киирсии түмүгүнэн кыраһалар 500 баллаахыт отады Аш О. Сеп отто кыжымактар 305. 500 аньяды. Кыйдылар а. Оонньойтум. Оонньо билэр. Реакция көрөрүбүт. Онон дьэ Онон өссө кырыһалар 500, кыдьымахтар 700 баалынан оонньууларын түбүктээтилэр. 200 баалынан кыайдылар доҕоттор. Кыдьымахтарга уруй айхал! Эҕэрдэ! Дьэ, уонна баһаалыста кэлиҥ кыдьымахтар эһиэхэ дьэ ини кимий диэн мэтээли түөскүтүгэр кэтэрдэбит. Пам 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 пам. Эрэ, Команда капитана олох молодец, олох Александр Бурнашев, народный артист. Сөп дьэрэ, Биһи эстрада примадонната олох кини ырыаһыт эрэ буолбакка наһаа элбэҕи билэр, наһаа өйдөөх эбит. Сахаайаҕытын дохсун тыа доҕоттор. Сөп дьэрэ. Саха улуун күүһүтүгэр кэтэрдэр баар. Оннук буллаҕа диэн. Саха Махмуд Исамбаева диэххэ буолла. Биһиги эстрадабыт буорту буола илик ырыаһытыгар. Биһиги буорту буола. Кирилл бүгүн кэлэн ырыатынан наһаа киэргэттэ. Вот. Аха. Уонна булла маннык диэн чэрэ доҕоттор. На түргэн. Эһиэхэ Өссө оонньоон, өссө оонньоон тэбиди. Өйдүү ханыы сылдьаргытыгар өссө чэ бу айар кинигэ кыһатыттан кинигэ бэлэхтиибит. О, молодецтар бу маннык эттэ. Спасибо. Ой, наһаа үчүгэй. Сууйарга командирга халыҥ хаос киирдэ. О, наһаа Товарыһым Любовь олох. готов. Облатов үчүгэй биэрдим. Сөп дьэ доҕоттор уонна Аха, кэлиҥ, пожалуйста, дьэрэ. Эттах кэлиҥ, биһиги доҕотторбут. Кыраһалар. Кыраһалар. Кыраһаларга бу хамандыырга диэн анаа минэн халыҥ кинигэни биэрэбит. Это Тарас Лукич. Спасибо. Вот, пожалуйста. Дьэрэ Максим Березин. Ама чарас. Ха шүе тойук иһиттибит барҕамахтал Юлиана бүгүн кэлэн биһиги биэбитин киэргэппиккэр. Дьэрэ уонна биһи атаспыт оҕорбут кэтиинэн олох ситиһиилээх буолуҥ. Кытаат. Александр Лукич. Чэ, үчүгэй, наһаа үчүгэй оонньоотубут. Элбэҕи биллибит, көрдүбүт, билбэтэхпитин биллибит батта, да? Уонна биһи көрөөччүлэрбит эмиэ сэргэхсийбит буолуохтаахтар. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ, оттон бу өссө төгүл саргылаах 2026 сылынан эҕэрдэлиибит. Уонна бу уһун өрөбүллэргэ биһиги Сахабыт телевидениетин ханаалыттан ханна даҕаны ыраатымаҥ, доҕор, атас оҥостуҥ. Уонуттан эһиэхэ баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, үлэҕитигэр-хамнаскытыгар, оҕолорго үөрэххитигэр ситиһиилэри, уонуттан дьиэ кэргэҥҥитигэр бука барытыгар дьолу, соргуну баҕарабыт. Аныгыс көрсүөххэ диэри дьоллоох буолуҥ! Дьоллоох буолуҥ! Саҥа дьылынан! Саҥа дьылынан! Саҥа дьылынан!